Good morning, everybody, all over the country. And it is my pleasure to chair this session of one of the sponsor session of the medical conference. And this year, our Thoracic Society has decided to present some advances in the knowledge and the treatment of the COPD. And although the time is quite limited, we try to cover both the medical and surgical aspect of the COPD. There are some late development of the treatment of the COPD. So I have two presenters, one from the medicines and one from the surgery, will be presenting both aspects of the COPD today. Both of the presenters are well-known persons in the chest, thoracic medicine and surgical field. The first presenter will be on medical aspect, and second presenter will be on surgical aspect. The first presenter is Professor Dr. Sanda, and she's graduated from Institute of Medicine 2, now University of Medicine 2, and she got her medical the master degree in medicine in 1997, and she went to UK in 2003, and she was elected to fellow in 2005 of the Royal College of Edinburgh, and also she was awarded doctorate in 2009 after submitting a thesis on the molecular target of the lung cancer. She will be now presenting advances in the COPD management lately. May I invite Professor Dusada to present COPD, please. Just was I don't mean Glava, Professor Dr. Dusanava, working at University of Medicine 1, Professor of Department of Respiratory Medicine. Today program, thank you for joining our today program. Today program, as what the airway to see, joy down buying out medical aspects. To the Piamono, this symposium was sponsored by Sipala Comedy, Jesus in Yantiani Piojamari. Joga Karaino Wepono, COPD. COPD solution for chronic obstructive pulmonary disease, just introduction more. To a prevalence and burdensome global health problem, it is a complex and a syndrome. It is a view as persistent airflow limitation that is typically progressive. To progression solution, Peloti wasn't as well. Acute exacerbation of acute events in Majamana Yare, impairment of exercise performance, Jala 9. W exercise performance Jalare has status are deterioration. Go 2020 solution guideline go provide how to manage and how to assist the patient depending on the depending on personalized therapy or individual therapy. Solo yabare. Today we don't have a lot of time. I'm going to discuss about it. Pharmacotherapy in COPD patient. As you can see here, go guideline solution or to a classification of the patient. Diagnosis of the patient, multifactorial. It's a classification of below. It depends on history, exposure, and pulmonary function type. Spirometry are the key. Just let me remind you about that. Dakaro, obstructive pulmonary spirometry, pulmonary function test, picture. Go solution, Lunadia go to initial assessment. Initial assessment, Barigo, don't be only, Conca spirometry, and now your airflow limitation, which are assess look day. Now your previous or prior history of exacerbation, which are cheaper. Spirometry and in solution, if you run FVC ratio less than 7 should be solution, tomorrow COPD to your body. COPD might go 1, 2, 3, 4 sheet. Tomorrow, go 30, 50, 80 so be a go ratio. No, I done that a vial like that. Now be your Lunago solution tomorrow be and you need to hospitalization Benakayabule, acute exacerbation. Exacerbation Benakayabule, and go Jamaroga. Individualized the bio, the quarter name about ABCD quarter name put in low like by. Joy a pharmacology get Roha solution to a COPD solution, Santanico reduce behind it. Recent severity will just in 90. Nabilo has stated the exercise capacity will increase with them.
အဲ့တော့ pharmacotherapy ကို massage မှာခုနကပြောလိုက်တိုင်းပေါ့နော်သူရဲ့ symptom အလိုက်ပေါ့ CAT or MRC နဲ့ကြည့်လိုက်တယ်သူရဲ့ dyspnea score ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ number of exacerbation ပါရေးရကိုပြန်ပြီးတော့ assess လုပ်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာတွေ့တဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော်ဒီမှာ four quadrant system ရှိတယ်ဒါ X axis ပေါ့ we have to ask for how many of symptoms how much symptom do they have are they having more symptom are they having less symptom to the right ma they are having more symptom there is some therapeutic option ရှိတယ် to the left မှာဆိုလို့ရှိရင် less symptom there are some therapeutic option ရှိတယ်ဒီ Y axis မှာဆိုလို့ရှိရင် bottom quadrant ရှိတယ် top quadrant ရှိတယ် top quadrant မှာဆိုလို့ရှိရင် more than 2 moderate exacerbation or one leading to hospitalization မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါက top quadrant ဖြစ်သွားတယ် bottom quadrant မှာဆိုလို့ရှိရင် exacerbation လို့လည်း rate ကလည်းနည်းတယ် hospitalization လည်းကြောင့်လို့ရှိရင်လို့ဆက်ပြီးလို့ချင်းကျွန်တော်တို့ bottom quadrant မှာထည့်လိုက်တယ်အဲ့တော့ as you can see here ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာအဓိကထားပြီးတော့သုံးတာ initial access မှာသုံးတာဆိုလို့ရှိရင် bronchodilator therapy all of them မှာ inhaler therapy ကိုဖြစ်နေတာတွေ့ရတယ်အဲ့တော့တို့ရဆိုလို့ရှိရင် elaba and then lava and lava combination dual combination plus add-on ICF therapy ပေါ့နော် all of them are inhalation therapy ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့က initially မှာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီ four quadrant system က really working ဒါပေမဲ့ suitable amount of time မှာဆိုလို့ရှိရင် patient ကိုပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ review လုပ်လို့ရှိတယ် review လုပ်လို့မှာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာသူတို့ရဲ့ phenotype ကကွဲပြားမှုတွေတွေ့ရတယ်တချို့လူတွေက dyspnea ခဏရတယ်တချို့လူတွေကတော့ acute exacerbation နေနဲ့မကြ acute exacerbation တာပေါ့နော်အဲ့ဒီ phenotype တွေတွေ့ရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကပထမပေါ့နော်သူတို့ကဆိုလို့ရှိရင် initial assessment မှာအဲ့ဒီ ပေါ့ dual combination therapy ဒါမှမဟုတ်လဲ single bronchodilator တဲ့တာလို့ချင်းကျွန်တော်တို့အဲ့မှာ maintain လုပ်ထားတယ်အဲ့ဒါမှမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် which symptoms are dominant ပေါ့ဒီမှာ two major component ရှိတယ် dyspnea နဲ့ exacerbation dyspnea without exacerbation less exacerbation ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ longitudinal approach နဲ့သွားတယ် more exacerbation ဆိုလို့ကျိုးလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ကlongitudinal exacerbation longitudinal approach နဲ့သွားပါတယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးပေါ့နော် step up therapy မလုပ်ခင်မှာပေါ့နော်ကျွန်မကာဗာမလုပ်ရတဲ့ area လေးတွေရှိတယ်အဲ့ဒါတွေတော့အများအားကာဗာလုပ်ရတယ်ပေါ့နော်အခုဒီမှာမပြောရတာပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ smoking cessation never too late this is crucial ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ proper inhaler technique ခုနကပြောလို့ပဲကျွန်တော်တို့ကဒီ inhaler device တွေကမှန်ရလားနောက်ပြီးတော့ inhaler technique မှန်ရလားဆိုတာကိုသူတို့ကအများအားလူနာတွေကိုစိတ်ရှည်လက်ရှည်နဲ့အများအားညွှန်ကြားပေးရပါတယ်နောက်ပြီးတော့ co-prescribed medicine ပေါ့နော်ကိုကတော့ prescribed medicine မှာလာဘာကို prescribe လုပ်ရတယ်မဟုတ်ဘူးသူတို့ကတော့စာဘာကိုတုံးနေကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးတွေတွေ့ရတယ်ဒီအချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင် step up လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကတော့ eosinophil ကိုကျွန်တော်တို့ assess လုပ်ရပြီနောက်ပြီးတော့ vaccination status ကိုစစ်ဖို့ရတယ် crucial ဖြစ်တယ် all of them မှာ comorbidity နဲ့ association ဖြစ်တော့ comorbidity ကိုကျွန်တော်တို့ကုပေးရတယ်ဒီမှာတော့ကျွန်တော် pulmonary rehabilitation ရှိလို့တော့ကြေဝုန်းမပြောနိုင်ဘူး pulmonary rehabilitation plus medical pharmacotherapy များပြီးလို့ရှိရင်လူနာရဲ့ well-being ဟာ exercise performance တွေတွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့ follow up pharmacotherapy treatment ပေါ့တာတယ်နော်အဲ့တော့ dyspnea component ကိုပြောပါမယ်လူနာရဆိုလို့ရှိရင် symptomatic လည်းဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့တာတဲ့ current thought ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့မှာ single bronchodilator ရှိတယ် combination bronchodilator ရှိတယ် which one will you choose ပေါ့နော်အဲ့တော့ go 2020 อ่ะဘာလို့ပြောတယ်လဲဆိုတော့ combined bronchodilator ကိုအစမှာတွေကပေးလိုက်လို့ရှိရင်တော့ပို့ပြီးတော့ကောင်းပါတယ်လို့သူကအကြံဉာဏ်ပေးပါတယ်အဲ့တော့ single bronchotherapy နဲ့how would you improve their symptoms ပေါ့ over period of time ကိုသူတို့ study လုပ်တယ်အဲ့ဒါမှဆိုလို့ရှိရင် outstanding study လေးဆိုတော့အများကြီးပေါ့နော်ဒီမှာလွယ်တယ်နားလည်တဲ့ study လေးကတော့ဒါပထမသူက UBEC ကိုသုံးတယ်ပေါ့နော် UBEC ကတော့လာပါပေါ့ဒါ Valentrol ပေါ့သူကတော့လာပါပေါ့အဲ့တော့ long acting bronchodilator နဲ့ long acting bronchodilator နှစ်ခုပေါင်းထားတာရယ်နောက်ပြီးတော့ long acting bronchodilator တစ်ခုတည်းရယ်ပေါ့နော်နောက်လာပါတစ်ခုတည်းကိုသုံးလိုက်တယ်24 week study လုပ်တဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်every moment ကြောင့်ကော symptom ဆိုလို့ရှိရင်တက်တာကိုတွေ့ရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူတို့ဟာ dual combination therapy ကို symptom လေးနဲ့မိုးဖြစ်လာတာနဲ့ symptom လေးနည်းနည်းများလာတယ်နဲ့စပြီးတော့သုံးဖို့အကြံဉာဏ်ပေးပါတယ် go guideline ရအဲ့ဒါကလည်းသူ့ရဲ့ symptom ပေါ့ individual therapy တစ်ခုပါပဲအဲ့တော့နောက်တစ်ခုကတော့ exacerbation therapy ပေါ့နော် exacerbation therapy ကတော့အခုလောလောဆယ်ကတော့triple therapy ကို focus လုပ်တာကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော် there are many studies ရှိတယ် outstanding study တွေလည်းရှိတယ်ဒီအခုပြောမယ့် study တစ်ခုဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘက် covid ကာလပေါ့နော် second wave ကာလကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရဲ့ second wave ကာလ July ကနေ November အတွင်းမှာထွက်တဲ့ study တွေပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ချင်း exacerbation therapy မှာတော့သူကsteroid therapy triple therapy ကိုဦးစားပေးပြောတာတွေ့ရတယ် triple therapy ဆိုတာဘာတွေပါလဲဆိုတော့ elama နဲ့ add-on steroid therapy ပါဒါပေမဲ့တစ်ခုကသူတို့ကအားလုံးကိုပေါင်းပြီးတော့ single
device inhaler device ထဲမှာကိုထည့်သွင်းပြီးတော့သူက study လုပ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ study နှစ်ခုမှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော် impact study နဲ့ ethos study ကိုကြည့်လိုက်မယ်ပေါ့နော် impact study မှာဆိုလို့ရှိရင် standard triple therapy ကိုသုံးတယ်ဒီအပြာရောင်လေးပေါ့အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့သူတို့ရဲ့ study တွေအတိုင်းဆိုလို့ရှိရင် exacerbation risk ကတော်တော်ကိုပေါ့နော်moderate to severe exacerbation risk ကများလာတော့တွေ့ရတယ်အဲ့တော့ဒီကျွန်တော်ကအခုပြောနေတာကတော့ really sick population တော့ COPD ကိုပြောတာပါ most of them have moderate to severe exacerbation မှာ population based study တွေဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီလိုမျိုးပေါ့ moderate to severe exacerbation မကြာရတဲ့လူတွေမှာဆိုလို့ရှိရင် triple therapy ရဲ့ role ဟာဆိုလို့ရှိရင် exacerbation ကို reduce ဖြစ်စေအောင်တွေ့ရတယ်အဲ့ဒါအပြင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့လူနာတွေကိုကျွန်တော်တို့မေးကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့ concern ကဘာလဲဆိုရှင်နောက်ထပ် acute exacerbation ထပ်ရမှာသူတို့စိတ်တယ်အဲ့တော့ triple therapy ကိုအဲ့တော့ steroid add-on လာပါမှာ steroid add-on လုပ်သားခြင်းဖြစ် next time to next event နောက်ထပ်ပြီးတော့ exacerbation မရတာကို prolong ဖြစ်တာတွေ့ရတယ်နောက်ထပ် exacerbation မရဖို့ time ကို prolong ဖြစ်တာတွေ့ရတယ် impact study မှာလည်းသူက prolong ဖြစ်တာတယ်ဒီဘက်ကတော့ triple therapy ကို favor ဖြစ်တဲ့ group ပေါ့နော်ဒီဘက်ကတော့ comparator က favor ဖြစ်တဲ့ဒီမှာနောက်ထပ် exacerbation ရဖို့အချိန်ကို prolong ဖြစ်တာကိုတွေ့ရှိရပါတယ်အဲ့ဒါဒုတိယပေါ့နော်ဒါ mortality နဲ့ပတ်သက်ပေါ့ all cause of mortality ပေါ့ exacerbation of COPD heart failure arrhythmia ပေါ့နော် all cause of mortality ကိုလည်း triple therapy က reduce ဖြစ်စေလို့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့ early year တော့2020မှာဆိုလို့ရှိရင်ကြည့်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါ controversial ပဲဖြစ်သေးတယ်ဒါပေမဲ့အခုနောက်ပိုင်းမှာကျတော့အဲ့ဒါက solid data တွေကိုရတယ် solid data ဆိုတော့သူတို့ကတော့သူတို့ data ဆိုလို့ရှိရင် 99.6 လောက်ထိကိုတေချာတယ်လို့ပြောတယ်အဲ့တော့နောက်ဆုံး ethos trial နဲ့ impact trial မှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီအပြာလေးကတော့ standard ပေါ့နော် triple therapy ဒါကတော့ beauty ဆွနိုင်တဲ့ promoter အလုံးပေါ့နော်အဲ့တော့ all cause of mortality ကိုဒီ study နှစ်ခုမှာဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ကCOPD နဲ့ပေါ့ mortality ကကျဆင်းစေတာကိုတွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့ it's in triple therapy is benefit for mortality ပေါ့အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်triple therapy နဲ့ပတ်သက်လို့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့ဖြတ်ပြီးတော့ rewind လုပ်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်အဲ့ဒီmoderate to severe exacerbation risk ကိုကျစေတယ် next event ကိုပေါ့ acute exacerbation ရရှိမှု prolong ဖြစ်စေတယ် mortality ကိုတော့မှ same benefit ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျမတို့တွေမှာစဉ်းစားစရာလေးဖြစ်လာပြီ what about the side effect ပေါ့ intracorticosteroid ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာကျမတို့ရဲ့ population က old ဖြစ်တယ်နော် really sick patient တွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာ steroid ကိုသုံးလို့ရှိရင် risk ကမရှိနိုင်လားရှိနိုင်တယ်အဲ့တော့အားလုံးဟာဆိုလို့ရှိရင် individual therapy ဖြစ်တဲ့ risk and benefit ကို balance လုပ်ပြီးတော့စဉ်းစားရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်လည်းစိတ်ပူတာက risk of pneumonia ပေါ့နော်အဲ့ဒါ the most we are worried about ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ study မှာဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ population based study လုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာဆိုရင်ဘယ်လောက်တွေ့လဲဆိုတော့ 3 to 5% လောက်ထိ pneumonia risk ရှိအောင်တွေ့ရတယ်ဒါပေမဲ့အစတုန်းကတော့ကျွန်တော်တို့က agent specific ပေါ့နော် steroid ကြောင့်ဖြစ်တယ်လို့ထင်တယ်အခုနောက်ပိုင်းသူတို့ study လုပ်တဲ့ခါကျဆိုတော့ patient specific ဖြစ်တာကိုတွေ့ရတယ် as you can see here ပေါ့နော် gold stage ပေါ့ severe ဖြစ်လို့ရှိရင် pneumonia risk ကပိုပြီးတော့များတယ်နောက်ပြီးတော့ BMI ပေါ့နော်ပိန်လေးတွေဆိုလို့ရှိရင် BMI skinner patient တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် risk of pneumonia ပိုများတယ် previous history of pneumonia ရှိလို့ရှိရင်ပိုများတယ် smoker male OH မှာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့ patient specific ကိုတွေ့ရတယ်အဲ့တော့ steroid inhaler corticosteroid ကိုစမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ patient selection criteria လို့ပဲပြောမလားဒါမှမဟုတ် patient based ပေါ့ individual therapy ကိုဒီအချက်ကလေးတွေကိုထည့်သွင်းစဉ်းစားဖို့လိုလာပါပြီတဲ့အဲ့တော့နောက်တစ်ခုပေါ့နော် bone abnormalities ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ steroid ကို longer duration သုံးမယ် long duration သုံးမယ် higher dose သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ bone abnormality ရနိုင်တယ် bone pressure ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်ထိ dose ကများရမလဲတစ်နေ့ကို1000 microgram တစ်နေ့ကို1000 microgram 4 years duration ထိစက်တိုက်သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ bone pressure ရနိုင်ပါတယ်ဒါကတော့နောက်ထပ် risk တစ်ခုပေါ့အဲ့တော့အားလုံးကဆိုလို့ရှိရင် risk နဲ့ benefit ကိုကြည့်ရမယ်အဲ့တော့ go 2020 က before steroid မှာဒီဟာလေးတွေထည့်ပြီးတော့စဉ်းစားဖို့လိုလာပြီတကယ်ကိုအကျိုးရှိတာက AECOPD ပေါ့မကြာစိတ်ုံတက်ထိ severe ဖြစ်မယ်နောက်ပြီးတော့ 2 moderate exacerbation moderate ဆိုလို့ရှိရင် more than 2နော် per year ဖြစ်မယ် blood eosinophil က more than 300 ဆိုလို့ရှိရင်အကျိုးရှိမယ် history of concomitant နော် asthma လည်းတွေ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါက steroid therapy intracorticosteroid ကိုပေးဖို့အဲ့တော့လုပ်ဖို့အကျိုးရှိလို့ပြောပါတယ်နောက်ပြီးတော့ဒါပေမဲ့ consider လုပ်ဖို့ကတော့တစ်ချိန်မဲ့ exacerbation ရတယ် blood eosinophil ကလည်း borderline ပေါ့နော်100ကနေ300လောက်ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လေစဉ်းစားဖို့ကောင်းတယ်ဖြစ်ပါတယ်လုံးဝမသုံးသင့်တာပေါ့နော်ခုနကလိုပဲ pneumonia risk ပြီးခဲ့တဲ့ခောက်တွေတုန်းကပြီးခဲ့တဲ့နှစ်တုန်းကရတယ် blood eosinophil ကတော့ less than 100 solution တော့အကျိုးရှိမယ်မထင်ပါဘူးလို့နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တိုင်ပြီးနဲ့နော်microbial infection များရခဲ့လို့ရှိရင်တော့ steroid ကိုသုံးဖို့အကြံဉာဏ်မပေးပါဘူးရှင်
ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ follow up ကတော့ဒါကတော့ remind လုပ်တာပါကျွန်တော်တို့ dyspnea component exacerbation component ကိုလည်းပြောပြီးသွားပြီအဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ကို resist ဖြစ်နေတယ် severe နဲ့ moderate exacerbation တွေမကြရပြီဆိုလို့ရှိရင် triple therapy ပြုတယ် what are any other else ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့မှာဒီ medication တွေလည်းရှိပါတယ် roflumilast နဲ့ azithromycin ပါအဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ခုနကပြောတဲ့အတိုင်းပေါ့နော် eosinophil ကိစ္စပေါ့နော် eosinophil ကတော့နောက်ပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင် latest လည်းဖြစ်တယ် recent model ဖြစ်လာပြီပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကလူနာတွေကို step up လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် eosinophil ပေးတယ်အဲ့ eosinophil က circulation level ပါ circulation eosinophil level ဒါပေမဲ့သူ့မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘယ်လိုလူမျိုးကိုစတင်လဲဆိုတာ steroid ကို eosinophil ကလည်းများတယ်ဆိုတာ steroid ကိုဘယ်လိုလူမျိုးကိုစတင်လဲဆိုတော့သူရဲ့ညွှန်ကြားတဲ့ဟိုပေါ့နော် goal guideline ကတော့ပြောထားပြီးတာတော့ single moderate AECB မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကအကျိုးမရှိဘူးလေဒီ line က flat ဖြစ်နေတာတွေ့ရတယ်နော်ဒါ triple therapy ဒါကတော့ single inhaler therapy ပေါ့နော် frequent moderate ပေါ့ခဏ AEC ပို့ပြီးရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီမှာ separation က more than 200 eosinophil က200ကျော်တာနဲ့ separation ကိုတိတာထင်ရှားတာတွေ့ရတယ်။နောက်ပြီးတော့ severe AEC မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ dramatic change ကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်။အဲ့တော့ eosinophil ကများတယ် exacerbation ကလည်း frequent ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ triple therapy နဲ့ benefit ဖြစ်တာကိုတွေ့ရတယ်။အဲ့တော့ eosinophil ကဆိုလို့ရှိရင်ဘာအတွက်အကျိုးရှိလာမလဲဆိုတော့နောက်ပိုင်းကြာလို့ရှိရင် when to start steroid therapy when to stop steroid therapy အတွက်သူဒီအကျိုးရှိလာတာကိုတွေ့ရှိရမှာဖြစ်ပါတယ်တဲ့။အဲ့တော့နောက်တစ်ခုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့က triple therapy ကိုပေးလိုက်တယ် exacerbation တွေရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုကပြောတဲ့ roflumilast နဲ့ microlide ကိုကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရသေးတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့မှာလည်း patient ပေါ့ individualized approach လေးတွေရှိတယ်ဘာလဲဆိုတော့ roflumilast ပေါ့ PDE4 ကိုသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် everyone တော်တော်နေရတယ်နောက်ပြီးတော့သူကချောင်းဆိုးပြီးတော့ chronic bronchitis symptom တွေလည်းလိုက်ရတယ်ဆေးရုံလည်းတက်ဖူးရတယ်အဲ့ဒါမျိုးလူမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကအကျိုးရှိတယ်လို့ပြောတယ်ဘာလို့မျိုးအကျိုးရှိလဲဆိုတော့ exacerbation risk ကိုကျစေတယ်နောက်တစ်ခုပေါ့ antibiotics ပေါ့နော် microlide ပေါ့ azithromycin azithromycin ကိုလည်းပဲအဲ့လိုမျိုးပဲတစ်နှစ်လောက်သုံးလို့ရတယ်တစ်နှစ်လောက်သုံးလို့ရတယ်အဲ့လိုမျိုးပဲခုနက exacerbation risk များတဲ့လူတွေဟိုဘက်ကျမတို့ရဲ့ exacerbation component မှာရှိတဲ့ longitudinal approach မှာပါတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူ့ကို long term သုံးပြီဆိုလို့ရှိရင် bacterial resistant ရထားတာလေမေ့လို့မရဘူး hearing test ပေါ့နဲ့ prolonged QT interval တွေကရှိနိုင်တာလေပြောဟိုပါပေါ့မေ့ထားလို့တော့မရဘူးသူ့ရဲ့ side effect လေးပေါ့နောက်ပြီးတော့လေ more than 1 year treatment တွေလေကျမတို့မှာအခုထိတော့ data တွေပေါ့ data ကတော့ပေါ်မလာသေးပါဘူးတဲ့အဲ့တော့ဟိုဒီအခုနောက်ထပ်တစ်ခုအဲ့ဒီလိုမျိုးပေါ့နော် pharmacotherapy ကိုပြန်ပြီးတော့စဉ်းစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ pharmacotherapy ဟာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော် quadrant system နဲ့တွားမယ် individualized approach ကိုတွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် exacerbation ကိုလည်းကျစေတယ်နောက်ထပ် next event ကိုလည်း prolong ဖြစ်စေတယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ dyspnea ရောလည်း symptom တွေ reduce ဖြစ်တယ် exercise performance ကိုလည်းကောင်းလာစေတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ pharmacotherapy တွေကတော့တကယ်ကိုတော့သုံးတိုင်းတော့ it really works ပါပဲဒါပေမဲ့ other pharmacological treatment တွေလည်း discuss လုပ်ဖို့တော့ရှိလာပါတယ်mucolytic agent ပေါ့နော် mucolytic agent တွေကတော့ exacerbation ကိုကျစေတယ်လို့ပြောတယ်နောက်ပြီးတော့ cholic ထွက်သွားတော့ head status တွေကတော့နည်းနည်းလေး improve ဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော်နောက်မိတိုင်းဆက်တင်ပေါ့ဇန်တင်ပေါ့ကျွန်တော်တို့သုံးနေတဲ့ theophylline ပေါ့နော် theophylline က stable COPD မှာသုံးတယ် everyone နဲ့ everything ကိုနည်းနည်းလေးကြကောင်းမွန်စေတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ acute exacerbation ကိုတော့ तू က low dose of theophylline ထည့်ပေးလို့ရလားမထည့်ဝေးလို့ရလားတော့ sufficient data လည်းမရှိပါဘူးဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ तू က toxicity risk ကများပါတယ်နောက်တစ်ခုပေါ့နော်သူများတွေကအခုကဗီတာမင် D အကြောင်းကတော်တော်လေးပေါ့နော်ဟို Facebook ကြည့်တဲ့လူတွေဆိုတော့တွေ့ပါပေါ့တော်တော်လေးကိုရန်နေဖြစ်လိုက်ကြစကားနေနေကြတော့အဲ့တော့ကျွန်မလည်း chest physician တယောက်အနေနဲ့တော့တစ်ခုလောက်တော့ပါဦးမယ်အဲ့တော့ဗီတာမင် D ကျွန်တော်တို့COPD ရဲ့ nutritional status ပေါ့နော် COPD သမားတွေကခုနကလိုပဲ BMI လေးတွေလို့ပြောပိန်ပုံလေးတွေပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်သူကဗီတာမင် D က immunomodulation effect မှာလည်းပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုမျိုးလူမျိုးတွေကျွန်တော်တို့ COPD patient တွေကိုလည်းဗီတာမင် D ဖောက်ကြည့်တာတဲ့အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့တကယ်လို့နည်းနေလို့ရှိရင် treatment ပေးလို့ရှိရင်တော့သူကတော့ supplement အနေနဲ့ပေးလို့ရှိရင် 50% reduction ကျစေတယ်လို့ပြောပါတယ်ကျွန်တော်တို့ nutritional support ကတော့ကျွန်တော်တို့ COPD ကတော့ vitamin D လို့တွေမကပါဘူးတခြားဟာတွေလည်းအများကြီးလိုပါတယ်နောက်တစ်ခုပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့ presentation လေးကိုပေါ့ဘယ်လိုမျိုးလက်စသက်ချင်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က dyspnea component ပေါ့နော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ lava ICS နဲ့တွားလိုက်ပြီပေါ့နော်နောက်ဒီမှာနော်နောက်ပြီးတော့ exacerbation component မှာလည်း triple therapy ကိုကျွန်တော်ဥစားပြီးပြောခဲ့တယ်အဲ့တော့ဘယ်အချိန်မှာရမှာလဲခုနကမတက်တာလို့ရှိရင်ဒီ line ချောင်းကိုသွားမယ်လို့ပြောသွားတယ်အဲ့တော့တက်တာသွားပြီဆိုရင်တော့အဲ့တော့ you are treatment နဲ့ stable ဖြစ်သွားပြီဘယ်လောက်လဲ6 to 12 months ပါတနေ့လောက်မှာ stable ဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ you should consider to withdraw steroid ပါအဲ့ဒါမျိုး steroid ကိုပြင်သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာ individual approach ပေါ့နော်ခုနက quadrant system တွေကလည်းပို့ပြီးအသုံးချတာတွေ့ရတယ်လာပါကိုပဲသွားမလား combination ကိုပဲသွားမလား single ကိုပဲသွားမလား combination ကိုပဲသွားမလား single ကိုသွားမလားအဲ့ဒါကြတော့လေ individual approach နဲ့သွားပါမယ်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့
Go solution or Dimaro, you have to get go tomorrow, COPD, very white and broad chip, no? Typical to manage or Jamabura Mobo, international study, Abura. Jama Karam look at it, Bani Shige, oxygen therapy, Barubono, Daria, why are the Taraba? Alo bebo no daga jo ro di era ma COVID-19 era ma jo di COVID-19 ကိုလေကြောက်သွားလို့တော့မရဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ COVID-19 နဲ့ COPD ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် two challenge ရှိတယ်ဘာလဲဆိုတော့ကျမတို့ COPD နဲ့ COVID နဲ့ဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်အကောရတန်ထွက်ပြီလားမထွက်သေးဘူးပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ non pharmaceutical intervention တွေပေါ့ကျမတို့မှာဟို physiotherapy rehabilitation တွေရှိတယ် diagnosis ဆို spirometry တွေမှုလုပ်ရမယ်အဲ့ဒါအတွက်ကတော့ဘယ်လိုမျိုးလုပ်ရမလဲပေါ့ဘယ်လိုမျိုးလုပ်ရမလဲအဲ့တော့သူ့ data နဲ့သူ guideline တွေကတော့အသီးသီးထွက်နေပြီပေါ့နော်နောက်တစ်ခုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အခုသုံးနေတဲ့ inhalation therapy တွေ inhaler therapy တွေ systemic corticosteroid တွေရောကျွန်တော်တို့ဆက်သုံးရမလားဆက်သုံးရမလားအဲ့တော့ epidemiology data တော့ China ကတော့အရင်ဆုံးလုပ်လိုက်တယ်အဲ့တော့သူတို့အနေနဲ့ကတော့အခုချိန်ထိအဲ့ဒီ steroid တို့ systemic corticosteroid ကို withdraw လုပ်ရမလား increase လုပ်ရမလားဆိုတဲ့ဟာသူတို့အနေနဲ့ကတော့ efficient data တွေမထွက်သေးဘူးပြောတယ်ဒါပေမဲ့ goal committee ကတော့ COPD နဲ့ပတ်သက်ရင် optimal နဲ့ maximum treatment ကိုသာပေးပါလို့ပြောပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လူနာတွေက COPD patient တွေက hardly hit by COVID-19 အဲ့တော့အခုပေါ့နော် progressive result ကတော့ ICS exposure ပေါ့နော်တကယ်လို့ဟိုပါပေါ့ asthma မှာ ICS ရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ ACE ပေါ့ ACE က ACE expression တက်လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ viral entry ကိုကျစေတယ်လို့ပြောတယ်အဲ့တော့ COPD မှာအဲ့ရဲ့ ICS ကတော့ဟို dose ရှိလားမရှိလားတော့သိသိချာချာမပြောနိုင်ပါဘူးဒါပေမဲ့ဟိုပေါ့ UK မှာ recovering study လုပ်တဲ့ခါမှာ IV dexamethasone ပေးတယ်ပေါ့နော် IV dexamethasone ပေးတဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟို one third of patient ဟာဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းလာတာကိုတွေ့ရတဲ့အတွက်ပေါ့နော် COVID-19 နဲ့ COPD ဖြစ်မှာပြလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ systemic corticosteroid ကိုအသုံးချလို့ရပါတယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့နောက်ဆုံး slide ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့က COPD က long term ကုရတယ်အဲ့တော့ patient ရဲ့ needs and expectation ကိုကျွန်တော်တို့ဆရာဝန်တွေအနေနဲ့ပေါ့ trust physician တွေနဲ့ဖြည့်နိုင်ပြီလားသူတို့က cure လို့နေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့က control ပဲတွင်တင်ပြောတယ်သူတို့က short term relief ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာဖြစ်ချင်တယ်မှာကျွန်တော်တို့ကတော့ acute exacerbation ကိုဘယ်လို prevent လုပ်ရမလဲလို့ပြောတယ်သူတို့ကအများပြင်ပါဇက်ကပဲတောက်ချင်တာကျွန်တော်တို့ကမဟုတ်ဘူး inhaler ကိုပဲသင်ပေးနေတယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့သူတို့ကအများပြင်တော့သူတို့ကဟိုပဲလိုချင်တယ်ဈေးသက်တာပဲလိုချင်တယ်ကျွန်တော်တို့ကတော့ဟိုလုံးဟို community တစ်ခုလုံးပဲစဉ်းစားနေတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ treatment တွေကအောင်မြင်လားမအောင်မြင်လားပေါ့နော်ကိုပြန်ပြီးတော့ assess ဆိုတော့ပေါ့ anyway လေဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်တို့ကတော့ 80% တူတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့အတွက်လည်းကောင်းတယ်ကောင်းတာကိုအဲ့တော့အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကိုလိုနော် hello အခုလို recent advances တွေကိုပြောသွားတဲ့ professor ဒေါက်တာနာကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်သူပတ်သက်တဲ့ question တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ presenter 2ယောက်ပြီးတော့မှပဲဖြေမဲ့ပြီးတော့ question များကိုစတင်ပို့ထားဖို့ကျွန်တော်ဒါခံပါတယ်ဒုတိယ speaker တော့ဒေါက်တာလျန်ချန်းပါဒေါက်တာလျန်ချန်းတော့ surgeon ပေါ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ thoracic surgeon ဟိုကမန္တလေးပါနော်ကျောက်လျန်ချန်းသူကMandalay University graduated and got his master degree in surgery in 2012, also from Mandalay University, and he was awarded doctorate in the thoracic surgery in 2009, I think, 2017, I think, and he has been working as a consultant thoracic surgeon in the Mandalay thoracic surgery department since 2016. I think he is going to talk about the advances in treatment of COPD from a surgical aspect. Dr. Lien, please, the floor is yours. Thank you, Mr. Chairperson, and good morning, ladies and gentlemen. And now, let me share my part. I'm Dr. Lian Chin from Manly Thoracic Surgery. And this will be my contents of introduction. Mostly our COAD, mostly the patient we encounter in surgery are mostly chronic. And so I will use COAD, and patient who there will be two different situations. Patient who will undergo surgery with COAD and
patient who will undergo surgery for COAD. As we all know, COAD increases the chance of surgical complication, and long-term survival rates of patients who have surgery with COAD have lower than who don't have. So preoperative evaluation for lung disease should be done in every surgical procedure, even minor or surgery. This rate of in COAD, there is a just narrowing of the airways, and especially peripheral, and which will lead to obstruction of airway ventilation and oxygenation to lungs. And there's also mucus plug formation in the, especially worse in COAD, and will lead to atelectasis and collapse of the part of the lung. And this will lead to hypoventilation, and this and resulting in ventilation, perfusion, mismatch, and shunting. If is ongoing, it will lead to hypoxia, hypoxemia, and lastly to respiratory failure. And then another risk is pneumothorax. Lung disease, there is COAD, there is blebs and bullae in the lungs. So these will rupture, and pneumothorax is oftenly occur in COAD patient. And during surgery, this pneumothorax risk is increased because increased airway pressure due to mechanical ventilation. And another surgical emphysema, maybe with or without underlying pneumothorax, and this will oftenly occur in COAD patient. And these pneumothorax and surgical emphysema are treated with ICD tube insertion, but the problem is air leak, and which is very troublesome and miserable. This chest X-ray is COAD with pneumothorax and collapsed lung. And this patient suffer from pneumothorax and surgical emphysema after just minor surgery, needing to ICD tube insertion and subcutaneous drainage tube insertion, needing low suction because underlying COAD. Sometimes the patient may need bilateral ICD or double ICD in one site. So it is important to prepare the patient with COAD before surgery. I will divide preoperatively, intraoperatively, and postoperatively. Preoperatively, thorough history taken and respiratory examination. History taking, paying particular attention to features of COAD and exacerbation. And in examination, there's such as on listening of the chest, decreased breath sound, prolonged expiration, and wheeze and bronchi, which are the poor prognosis of surgery and will lead to post-operative surgical complication. So essential testing should be chest X-ray, which will show signs of COAD, and pulse oximetry for oxygen saturation, pulmonary function test. Spirometry is a must in COAD patient before surgery, and will show the obstructive pattern. And clinical biochemical tests, especially ABG in suspected patient of respiratory failure or acid-base imbalance. This is example of spirometry. And recommendation of preoperative management for COPD should be avoidance of triggering factor, especially smoking. I will discuss later. And pulmonary physiotherapy and control of respiratory medicine. If there is active infection, we should control first that infection by giving antibiotic. We give usually empirical antibiotic according to the hospital CNS guideline. And fluid and electrolyte correction if needed. Preoperative pharmacotherapy for COAD
such as bronchodilator or even steroids if needed, and supplemental nutrition. And preoperative cessation of smoking is very important because smoking not only affect the respiratory tract, but also cardiovascular function and blood clotting factor. And smoking increase hemoglobin concentration and platelet aggregation, leading to thrombosis and resulting in stroke or pulmonary embolism. So preoperative cessation reduce airway secretion and facilitate mucociliary ciliary transport within 2 to 4 weeks. 8 weeks. So, but even just prior to surgery, smoking cessation reduce carboxyhemoglobin concentration, so will facilitate to tissue oxygen utilization. And the other important thing is preoperative pulmonary physiotherapy, including respiratory muscle training and abdominal breathing. Or if it is not available, walking or stair climbing is a good forms of exercise. This is called incentive respirometer or spirometer, usually available and is very easy to use by the patient before he can blow or suck this device on the bed, even on the bed, and it is easily available now. This is our department referral. General referral department general chest surgery, thoracic surgery, firstly, chest physician for preoperative lung function and preoperative management. And the second is physiatrist for respiratory pulmonary physiotherapy. And then there are intraoperatively, for the safety of the patient, the anesthetist should know adequate medical history, and if preoperative intervention is indicated, early consultation and appropriate treatment should be given firstly. And in general anesthesia, volume control ventilation can lead to increase of pneumothorax. So we should be used pressure control ventilation. Airway warming and humidification is also important. And the induction maswim, airway resistant, to reduce airway resistant and post-op complication, you can use bronchodilator, steroid, or lidocaine. And the isoflurane and sevoflurane have bronchodilator effects in peripheral airways, so these are good for COPD patient. And we should choose the safety of the particular patient, general anesthesia, regional, local, risk Post-operatively, the patient should be monitored in HDU or ICU, and if intervention is needed early, we can do early by close monitoring. And the important thing is in post-operative period is analgesia. We should give preemptive analgesia, which means giving analgesia before any pain occurrence. And general preemptive sera PRN go general post-op mamatong de mau, unless nala matura in timely interval ne post-op maro to pain jaw naime look management na yet tong yep general interval ne to and adequate analgesia will improve improve pulmonary function. And now epidural anesthesia using local anesthetic is very popular in abdominal and thoracic surgery. And in our thoracic surgery, we can use paravertebral intercostal block. And those local anesthesia to womb is very popular now, and is reduce the post-op complication, pain management. Other supportive measures are to avoid hypoventilation from incomplete recovery from anesthesia, and to
reduce mucus plug inflammations, line nebulizations, suctioning, physiotherapy. Healthy position to prevent atelectasis and some medication for control of the amount of sputum, and early amputation is very important to prevent DVD or PE. And all measures are aiming to prevention of complication, early recovery of the patient, and safely discharge from the hospital. And these will be done by a team, a surgeon, physician, anesthetist, nurses, physiotherapists, nutritionists with the patient family. These patients with COAD patient and have major surgery, they can overcome these major surgery after with the help and coordination of a team and the family member, and they can be thumb ups after optimizing. Now I will continue surgery for COAD. Surgical procedures are mostly done in advanced stages and various techniques. Some are bulectomy, lung volume reduction surgery, endobronchial valve insertion, lung transplantation. Bulectomy, which is large, bule is large air sac, which is formed by hundreds of destroyed alveoli and which crowd over the functioning lung. So disturb in breathing. So bulectomy increase the improvement in breathing. But the problem is these bullae and blebs often scatter throughout both lungs, so bulectomy is impossible. And when we did bulectomy, the most complication is prolonged air leak, and which is a little bit difficult to manage. This X-ray and CT show bullae in the right upper lobe, and this is best view of bullae and bulectomy by using stapling device. The next is lung volume reduction surgery. It is thought that disease are mostly situated in the upper portion of both lungs. And so these lung volume reduction surgery remove 30% of these upper portion of the both lungs. And midline, using midline sternotomy, but now we can use bilateral valves, but it is, mortality is up to 18%, and several complications such as air leak, infection, and risk of surgery, major surgery. This is the figure show a diseased lung width and removing of the above portion of the both lung. The next is endobronchial valve insertion, and which is popular now in higher center, not in Myanmar, and 3 to 5 tiny valve, and it doesn't need major surgery. But complication of dislodgement, distal collapse, and infection of distal portion, and bleeding, and something, etc. This figure I show endobronchial valve insertion by scope. The last is lung transplantation. The candidate should know other major health problems and other malignancy, and benefits of surgery outweigh the risks. Mean survival is 5 years. The main purpose of lung transplantation is reduction of symptomology of COAD and increased quality of life. These also have serious complication of graft failure, rejection, and so on. So as a conclusion, when a patient has COAD, the chance of complications from surgery is increased. So before surgery, it is important to know the condition of the patient lung status. And for COPD patient, pulmonary function test must be ordered. If the patient smoke, he or she must stop at least 4 weeks before elective surgery. Emergency or probably. Pulmonary physiotherapy must be done preoperatively, and additional medicines such as steroid, bronchodilator, or antibiotic must be given before surgery. These are my reference. So my take-home message to be aware of underlying COAD in every surgical procedure, to give prompt treatment for COAD before surgery, to encourage the patient to stop smoking, to instruct the patient to walk hard on
pulmonary physiotherapy intensively. Thank you so much. Dr. Linton, you have given us a very precise surgical point of the COPD management, especially the very valuable knowledge about the pathophysiology and very operative management of the COPD patient, which would be very useful for everybody, every surgeon in our country, because COPD is such a common comorbidity for every patient that surgeons and physicians will be very happy to hear your presentation on this subject. And also you talk something about some advances about the surgery proper surgical treatment of the COPD, which is also, although it is not really a common practice in our country, it is also advancing in many countries for COPD patients, which leads to COPD patients. As you are general share cannot pure share. Oh yes. Sorry. Your already President as long as you know a chain at dying go no general. You will be at one major advances necessities you do a gonun cavalo to be about it. But you know who general question and answer time body to imagine a question I think of Miala. Miara Chidama question could not in no or the first question meet her or Sergeant Yoga meet her about Charlie in chamber, Charlie in movement. I will do what subjects and Fessima bear chain ma drailum there, bello drailum there, look to meet her. Charlie champ, oh no, I think you better explain in a few more words about the drainage of subcutaneous emphysema. Okay, say, general, the surgical emphysema or my appear to state general who state quite harachi, say, general, yeah, the department male, the general student yaukale to the surgical emphysema treatment go to the doctor paper loan yashibare. To a state 1, 2, 3, 4, so to Adika or general who unilateral chest to webshin the Alumulaus in the area or moody general querava. The Geluma to the 2 years surgical emphysema bilateral pillar, but neck teeth lab. Adika or general showing a neck tea yaula biro. The major vascular to a labiro the pressure be the cardinal, yeah, life threatening to Pinine to a pure what I say. I don't allume a same pillar is the surgical intervention when we have our say. Regard general to our general, yeah, great fighting she say generally who generally share of machine about say who to the Adika or the general neck tea out lavi so in our general surgical intervention we have. And how Belumia loomless route to meet her. Okay, say Akuaro now some general in we drink general low section tere we can drink that generally or PNI machine machine or the blood down generally general breast surgery ma low to no or the 8 subcutaneous tail general playing light hair wind we can look in simply what I say we can low section low section liba day no come say to yet don't just go to reduce people say or single side net no longer multiple side logo. Say multiple sides are obsolete by say single VCAM Adiga of VCAM net to subcutaneous playing here to Abiro or general I drink would tell I VCAM net to align say simply what say. Optimal side that's here my penny or you To our say Adiga the general clavicle net the nipple net midway but not say I towards the clavicle infraclavicular region to our say. Mid-clavicular line, but not say. Oh, but just the champion. I think the question answer Shimi Timare. Do you have question as Salian Chanley when in a take them sign all over many of people Yabare? No, what OSC meet her, OSC massaging
Mabima West surgery local obstructive sleep and local to meet her. You know, the level they don't know. Okay, say general Malopu de Wow say how. You know, Mologiba, Okay, say how. quite special. Tatia question again, shared to be. Lung transplant on Lobila, Lumita. Double CC, Lumita. Okay, say general Josava may Selling say. Jalandi. Okay, say general cook Lung Josava transplant, may. Mabima Lopo is in Yashila, Lumita. Okay, say general Josava may say a Kuro Miadi wow say how. Nobody, no, Shima. Oh, Shamai do Sanadu, thank you very much, Dr. Linchan. No, Roku General Samai do Sanadu question and think of him as a demna. Imagine that Samai do Sana, oh, General, very, you have given us a very succinct, therapeutic advances in your take on my session event, no, the decision in an alley of your take with you to the party. No, I'm not to look to my Nalema, they call my Damale Tongjam. Could look the presentation, I'm not to Tongjam on the comment. Roku Bamit Minatro. Serious, so because you are drawback, this you are the caution you can build about it. They come in, not by the Disney caution about it. Pro problem in what about oral corticosteroid in COPD? How say I question in Brahma Kamare. A Miapino Wabo, or the question Yoga do Mela Javare. But also Lenin me on me some Pianga, Yaraga, patient profatidale, I don't do it all other people, no? Or a steroid carcale, Uma, Prendasolum Hamu, Dexametazum Hamu Gale, the easily available Pinicharo, no? Pinichares or Alongado, the or a systemic corticosteroid. Or a medicine go don't change our whole body. Jamaruga, Gmail solution or Miapino, the oral medicine or a steroid therapy, COPD manka, but don't want to look Mabiodo, don't let one of Mabio, no? Concomitant as money, she needed a solution to a roa tenare, concomitant as money, machine solution, no? Be risk negotiation or risk capomiana, Trishiavare. The Kelo Tomia solution, no? The concomitant as money resolution, and there's 3 weeks left. Don't do Yavare, or patient go 1 million kg bar weight nepo, no? And I'll pay me 3 weeks pay me, Piloshino withdraw Avare. No solution of Tuga, a corticosteroid nepallution, risk of pneumonia, 30% Shibare. In corticosteroid gamma, 5% of she may do up. Risk on pneumonia or 30% she. No, total Yamia solution, osteoporosis caro, risk cali, totally she. Do you have a question? I made about now some people was the therapy advances, triple therapy ball. Now triple therapy, the can start Kurama, say don't take the Jena, you don't go be also there on the comedy. Practically, I'm sure I'm the body. Rabamabi, triple therapy, we would do a LOCD, LO formulation is Yabi. Oh, say, good question. In longa, triple therapy, Sipla, no good Jamaru, the MMA, Sponsabi, Sipla Combia, try all news and a minute to improve it. Now to do all a Jamamidi withdraw look like it. I don't want to die over body, and I'll be your Plutica zone body, and I'll be your Samator body. Also, I don't want to run totally go. I don't want Basan solutions here, Lumere, Nanilaso in a tangible, no? I want Lunariga totally rejected. I mean, Jamamidi withdraw look like it. So, Akuro, Jamaru, the COPD, Wali Pilo Chino, Turobecamia, to Imanaku, Jamaru, Neoliana. Akuro, triple the Bia, Madame Piano, Bamabima, available Chidiba. Triple therapy, the Galu business, if you want to get triple therapy business, Belumia improvise lo people, improvise lo people. Triple therapy business solution, Turo Sadeka or exacerbation. Component usa PPO, no? Any solution, but patient specific or Nero Juiame. You have Bioma, and there's on our Duaro, or and there's a Tonala Pichima, Chola Pichima, Steve Chilamipila, Diama, say. Roseo, okay, Bello, Semu, Bello, any lamu can recommend me. A triple therapy at Hiroshima, one can stand Mamsi Bimli. Romashiro business solution, Belumia, Pewu, Jambim. Oh, okay, I say, Jabaruma, a good solution, Lavane Lava combination to Kushibare. No, Elagaro,
the Kuremaro or capsulate Kuremaro Pani. And I've been go, still like alone, I don't tell the Pinemia, now tapo, in your latter tapping or simply Marano Matibo, no? And I'm going to Tapani. Now we may, oh, Jama don't have to study the Alongaro, tomorrow, single device PM will be Biovasia. Rose, no? The Kugaro, Lavane Lama, not of Mama, still like you only I don't tell the being or saying in a Joshima Lutimada say. Oh, but medical sense Araba. Through one single canister, tape don't be as well. I look Bima effective to lose Urala, don't be in I don't get the point of their presentation. I mean their trial. But whether giving 3 medication in 3 separate canister is equivalent to the one canister containing 3 drugs. I don't know. They don't explain anything about it. But personally, inhalation the Kurochira Bo, Tomu Velocino, patient compliance, Jane Jam, that is Jane Jam, Nakuso no so they the Kuras on a bound body, no, Roger Nakuro, Naku, 12 billion of Tomuyan and Mare. Tomu would coach in payments and Jane the patient the Butter Bushumamo, compliance at Yanjama. All these two with the patient you manage to carry in personal experience pharmacotherapy Belusila, Omemusila, adherence, Kona, Philasila, Brunasis, Belumatu. So I have or difficult to it can be difficult to manage Jama is a Kalomoto, internationally Pani as a Kalomono. I'm not difficult to manage. Pelucomle, to what the Nabole Kamaris. Oh, Turologina or a medicine village in Machmaka, he line with Pioni, no? The name of Ami Musiai. Turoko, the Kerosio management, or Konakachama building, now social like way. Toro and decent expectation of Jamani, Dila or just physician, the Unable, no? Or the town Nagonia, look at no? Oh, Piscina in the logo Jama, Musa di Bausia. I mean, Jesuit, I don't know when you marry. Or general country, poor country, Maro. Through your outside, applicable thing, Machilla. But I will let it knowledge wise a yard of the points to the United Comare. So was a triple therapy, one can start a Manapina, Belum restaurant, you read a look area, Yara, through the other could get here as a Pinamo. The last question I also brought to Roflumi last. PD4 in a beta. One Dioga mailer or Beludom Lere. The Noshima like the Kuroshibare, Beludom Lere. No. Good question, Masai. Pablo to exacerbation me ma or Matatala Lushimbo, no? Diale, Loras, a triple reale or available Mepide, Lunale or a medicine for Pachita Chima, Jamaro, Diha Gotobo Jamaro Santa Lavi. Tabe met 2 house solution, no? Chronic bronchitis Piavame. Asthma Pia, no? Nabio, Santanga to dyspnea exacerbation or Shiame. Nabio. Severe and moderate exacerbation Yabuda Luciame, hospitalization Shibuda Luciame, Congamida Esmaria Lemishia, no? About patient go, Elmo indication Lucian, no, don't buy. Kona Bedo no? Any acetoromycin solution, or the carebono, or recent current smoke up chimney solution, Nama to a beneficial machine, no? Any Roflumula solution, no, the neighbor to long diet, no? A solution, or 2 address moves, Chichibo solution, no, Chula, if you are 6 to 12 months, or someone will be about saying. About it, I demand no, Promilas of Wimaro available of Pibabi. I met Tozan, I walked the room in my vision, Mimian Belgina. Well, I'm dead, I think don't go so. Or those are she told us, Rodero, 2 hours, but already debate with these are the 2 hours. I don't know who went up and over, man. I general the symposium, general medical specs, surgical spec, they let go, okay. Short and precise to the comedy. The Marica spec up Professor Dosan solution. We have very few pharmaceutical advances. Thank you. We have significant therapeutic advances. Tomo Doni Catoroligo, Pyong, see a lot of local into Tomo Ara John, DHR, and signing now I think generally the audience can be now soon. Idea
surgical aspect kale Dr. Lian Chan ni do jono na khu khwe pyo so da amdan ko jesu de bare ko aro perioperative management perioperative pre intra post ko te cha ko lo pyo so de along ko jesu de bare da more important aspect of surgery and the COPD ba da neတိုင်းတွေ့ရမယ် daily တွေ့ရမယ်ဓမ္မတပီလုံးတွေ့ရမယ်တွေ့ကြုံပြောပြသွားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့အများကြီးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်သိကြရှင်းပါတယ်ပြောပြမှာနောက်ပြီးတော့ surgery proper for COPD ကြောင့် touch လို့ပြောတာကျေးဇူးတင်တယ်ဗမာပြည်မှာတော့တော်များမလုပ်နိုင်သေးဘူးတော်များကိုလုပ်မနိုင်သေးပါဘူးသို့တော်လည်းပဲဒီဟာတွေကလုပ်ဖို့အတွက်က team လိုတယ် infrastructure လိုတယ် technical assistance လိုတယ် good post already care လိုတယ်နော်တကယ်ကိုအဲ့ဒီ team ကြီးလိုတဲ့ခါကျတော့ဒါလုပ်ဖို့အတွက်ဆိုပါစို့ဥပမာဆိုရင်lung volume LVRS lung volume reduction surgery တို့အသိကောင်းတဲ့ခါလည်း patient ထောင်နဲ့ချီပြီးတော့ကျွန်တော်တို့မှမလုပ်နိုင်ဘူးနော်ဘာလို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ post of care တွေပါလေအများကြီးကိုလုပ်အောင်ပါanyway နော်ကျွန်တော်တို့ခုနပြောတဲ့ဒီ pathophysiology aspect တွေဟော perioperative aspect ကိုဒေါက်တာလျင်ချင်းအသိစိတ်ပြောတာတယ်အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်နော်အဲ့တော့ခုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ symposium ကိုကျွန်တော်တို့ပြောခွင့်ပြုတဲ့ MMA ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ထားလောင်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ symposium ကို sponsor လုပ်ပေးတဲ့ Sibla Corporation ပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်and all the presenters both presenters ကလည်းလူရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောပြသွားတဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဓာတ်ထောင်ပြီးတော့ interactive question တွေမေးကြတဲ့ပြည်သက်ကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ချုပ်ပါတယ်။ဟုတ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်